Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse makamaka kuziwanso kuti dzulo makamaka ku Kasungu kwatuluka mphekesera zingapo zosiyanasiyana zimene tikuonanso kuti makamaka Enoch Chihana amene aliso afoda amene yuyu amafuna kupangidwa ataki kapena kuti chiwembu chimene chisotiona kuti kumeneko kudachema kwambiri galimoto ya mtengo wapatali, galimoto yodula kwambiri ya Fortuna yaswanyidwa dzulo limene lisonkhani zambiri ziku yankhulidwa kuchokeranso kwa anthu osiyanasiyana. So ndikusiyirani video imeneyi makamaka ndisiya mavideos awiri, mumve video iyi kuti pamakambidwa zokuti chani, komanso ndisiya video ina kuti so mumve kuti pamenepa apada akambidwa zokuti chani. Tikupita kuti zambiri zikukambidwa kuchokera pa ground, koma awa ndi ma videos amene adajambulidwa kuchokera pa malopo nthawi yonse zimenezi zimachitika. Tatiyeni tionere koma onse wala waka like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano zisamakuphonye. Nditiyeni tionere ndi kumva tonse pamodzi. Zakabanda kuti ili ndi galimoto la zigawenga limene chipani cha Malawi Congress Party chimatilondola nalo. Tayenda konseku ndi President Chihana ndiye akhala kutilondola konseku kuti atipange chipongwe. Number plate yake ndi imeneyi. Izi zikuchitika kuno, anthu ali mbali athu wa MCP wathawa padakali pano, anthu akuyimaliza galimoto yonse ndi imeneyi. Ndiye apa President Chihana apa ali ndi gulu la anthu limene lili kumbali yake. Anthu onse amudzi akondwera ndi President Chihana. Ndiye izi zimene zikuchitika kuno, ndiye tikhale kupatsirani zonse kuno amene zingakhalire, koma zifwamba za chipani cha Malawi Congress Party zakhala zikutilondola nsewu kuti zitipange chipongwe. Zachita kutengera anthu amudzi amene atipulumutsa, anthu amudzi amene akukonda Enoch Chihana ndi amene ampulumutsa mtsogoleriyu. Ndiye china chilichonse tikuwuzani fesi tikuopa tikupita konko, ndipo kena kalikonse mukaona muli ndi ine Ahmad Maloko, one kake and goodbye. Ababa ndi Pagala, pafupi ndi Pagala kuno Kasungu cha kuchipanga. Kunali kwa galimoto yeyi ndi Chikondi amene yali shadow MP wa MCP kuno Kasungu Central. Galimoto imene mukuyioneramu yaswedwa, yapwetsedwa mateyala ndi members a Ford versus TPP amene akupangitsa msonkhano wawo pa Chipanga Trading Center. Munoka galimotoyi amapita kukapereka mipira, ali ndi tournament imene ilipo ya mpira, ndiye amakapereka mipira. Moti galimotomu windo la kumbuyoli laswedwa kumene kuli kuti mwachotsedwa mipira majenzi anyamata amene amafuna akapatsewo, amakasiya pa akanyenda patsogolo kutsa pa Chipanga patsogolo apo. Komano anyamatawo aphwanya galimotoyi, amumenya, apwetsa mateyala galimoto yonse. Business ndale zimene zilipo panopa ndizosapetsetseka chifukwa pa ndipiro amene apanga iziziwa ndi ulendo omwe Enoch Chihana ngati president wa chipani cha Ford ali nawo mgulu la ulendowo. Ndiye mukulengeza kuti zikhale ndi ndale zopanda maphokoso pamene a president iwo ali gulu limene lolo, komano akudzilola izizi akuyendetsa iwowo ndikumachitika. Moti izizi ndi pano letho pa Kasungu nsewopita ku Chipanga zachitika zimenezi.
amene monso ndi mmene makamaka videos awiri amenewo anthu afotokozera kufotokozaponso maganizo awo kutengeranso ndi momwe zinthu zonsezo adazionera. Kodi ino mumadziwa motero kapena inunso mumadziwa zinthu zina sotankhwika ndemanga pamodzi pompa komanso usaiwala kuti panga support munjia like share komanso subscribe mukatero ndi kuti mwatilemekeza mukangoyasa data wanu muzikhala kuti mungopeza nkhani zabwino ndale sports komanso entertainment kusanzika ndi makanda asanzika kale inu ndine tikumanenso nthawi ina ndingoti mwa akoma nonse. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.